ko duniyaa sanooyaa mu aada kotoo le ti, a dunta luŋ meŋ na wo maŋ ke bii luŋ ti. Assalamu alaikum, baadiŋ lamoyilaalu, ŋa alu kontoŋ koteke, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali la wulaara balaboo ɲooto feeyaa kibaaroolu le muruta naŋ koteke. Moolu bee ka banaŋ Benevento saatee kono, aniŋ ali baadiŋmaa lemu Junko Dialbi, ŋa moolu bee tentu, ŋa ali jayi. Moo wo moo na kani seŋ ka lamoyi Junko na wulaara balaboo ɲooto feeyaa kibaaroolu la. Duniyaa fannaa bee, kanuŋ ntelu be daa wo daa, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi lemu, kerekeroo lemu, waajiboo lemu. Daameŋ na kulaaroo wuraara, wo be naa la teema le, ka naa ali taabuloo kaŋ ka balaboo ɲooto feeyaa kibaaroolu ke i ye feeyaa le, ke ŋaniŋ kono taamaa le. Kibaari kayitoolu niŋ wita bii, Europe tonkoŋ naanoo bee. Aduŋ niŋ n pareeta kibaaroolu bee ka taa Junko Fans Club WhatsApp group to, biriŋ number 1 ka taa fo number 7, group worowuloolu bee, ali taa muruu, ali taa suboo, ɲiŋ temboo la. N be kunto kibaaroolu le foloo ye fii la. Niŋ n pareeta ŋa suboo niŋ kuloo bondi ali ɲooto. Ali moolu munnu fanaŋ bee ka taa m batu n na YouTube channel to, ali bori jee, ali bori baasu, ali ye a subscribe, ali ye a like, ali ye comment, ali ye a partager. N na balaboo kibaaroolu, niŋ ŋa a joloŋ n na YouTube channel to waati wo waati, moo te a seŋ kaŋ naa le. Ali foloo le be ke la moo foloo ti munnu be Junko na balaboo kibaaroo tara la. N keremariŋ jee, ali be videolu je la, ali se i munafaŋ noo a la ɲaameŋ. Wo taa niŋ a be wo ɲaama, n taata ka a ke ali ɲaameŋ, n be tenteŋ na wo le ɲaama. Kaatu kanuntelu fanaŋ le ye a seedeyaa, i ka a bee ka koyi jaŋ ne ko ɲiŋ Junko niŋ m be i moyi waati wo waati, n ka tara filoo niŋ kumpoo doroŋ ne kono. Wo taa niŋ a be wo ɲaama, n taata ka a ke ali ɲaameŋ. Ɲooloŋ kundaa, kontondiri ɲininkaa te jee. N be kunto kibaaroo le foloo ye fii la. Niŋ n pareeta ŋa tawu kibaaroo fanaŋ ka a fasari ali, kaatu ali ye a loŋ ɲiŋ temboo kibaari kayitoolu, i be fuumariŋ ne Europe tonkoŋ naanoo bee. Ŋa wolu la ŋaniŋ kono taama. Niŋ n pareeta a ɲaa kiliŋo ɲaama lemu doroŋ ɲiŋ temboo, kaatu kanuntelu sabaŋ ne ye a seedeyaa ko ɲiŋ Junko i la balaboo kibaaroo bee ka seneyaa jaŋ ne. Wo taa niŋ a be wo ɲaama, atelu le Junko na programoo ke ɲontoŋ ti, ali ye a ke ali la ŋaaɲaaroo ti, ali ye a ke ali la balleeroo ti, ali ye a ke ali la tiitaroo ti. Biriŋ Guinée Bissau, Junko Fans Club moolu bee be Guinée Bissau, aniŋ Sénégal, Casamance, Gambia biriŋ Kartong fo Koina, ka taa fo Italie, aniŋ Spain, Portugal, Holland, daa wo daa, Junko ye moo bee bisimila jee. Balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo la. Saayiŋ ali be n sola le, ŋa kunto kibaaroo foloo ye fii. Niŋ n pareeta ŋa suboo niŋ kuloo bondi ali ɲooto, ka jaba kesa wo taa le, ɲiŋ temboo la. Muŋ be dendiŋ kuppee danfoo taamandiri ɲaa la. M baadiŋo, n na kunto kibaaroo to, ali be a soto la, aduŋ ali be a moyi la fanaŋ. Ɲiŋ temboo de ko de, Tottenham Hotspur, i la ɲaato kata danfulaa i ka a fo muŋ ye Son Heung-min. I ko ɲiŋ temboo la Real Madrid Football Club, i ko i ye ɲaa loo a kaŋ ne de. Ɲiŋ sanjaanee naa la, daameŋ ne ko kibaari kayitoolu England bankoo kaŋ, i niŋ a kibaaroo wita bii, a kibaaroo ɲiŋ, m be a ye fii la de. Aduŋ Carlo Ancelotti aniŋ Real la président ɲiŋ temboo Florentino Perez, i ko i be kata danfulaa ɲiŋ na kuwo korosi kaŋ baake le ɲiŋ temboo, m be a kibaaroo ɲiŋ, m be a ye fii la le. M bi taa Portugal bankoo kaŋ, ali ye a loŋ ne Porto Football Club Portugal bankoo kaŋ, i ko taarikoo le loo. Taarikoo meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto ate Portugal footballoo to. I ko Porto, FC Porto ye taarikoo le loo de. Taariki jumaa lemu ɲiŋ ti? A bee be seneyaa la jaŋ ne. Balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo to, a be seneyaa la jaŋ. M be kibaaroo doo fanaŋ jiibee la, muŋ be dendiŋ CR7, Manchester United la ɲaato kata danfulaa Cristiano Ronaldo, i ko a dalita ka a boyi le de. Bari Ronaldo ye muŋ boyi ɲiŋ sibiti luŋ tambilaa, i ko a keta kuu le ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo kibaari kayitoolu bee be a safee kaŋ, hani kunoolu tambitoo, i bee ye a loŋ ne Ronaldo ye muŋ ke Old Trafford ɲiŋ temboo. M be duŋ na Ronaldo la kata kuwo kono, a ye taarikoo muŋ loo, m be a jiibee la le de. Cristiano Ronaldo, niŋ kuŋ a la 60 hat-trickoo dundi le. Aduŋ Ronaldo, a daa kafuta taarika bukoo kono, footballoo la hakkoo kono, i ko saayiŋ a tambita Barca la nunto governor ɲiŋ na le, Lionel Andres Messi, ko a tambita a la saayiŋ hat-trick luulu, a ye a daŋ wo la. Biriŋ a ye tiimoo doo jansa Old Trafford ɲiŋ temboo, m be wo kibaaroo ɲiŋ, m be a jiibee la le. Bari drama doolu fanaŋ keta a maajoo kono le de. Biriŋ Manchester United be barifelantoo buutee ke la Norwich City la, ko a ye i buutee karidaŋ ɲaa 3 aniŋ 2 la. I ko de Portugiisoolu la teema kata danfulaa ɲiŋ de, ate duŋ, ate Manchester United aniŋ France la teema kata danfulaa Paul Pogba, i ko problemoo doo dunta a niŋ Manchester United la kapiteenoo teema le, Harry Maguire. Muŋ niŋ muŋ ne dunta i teema, m be wo kibaaroo fanaŋ jiibee ko Maguire de, saayiŋ ate fanaŋ maajoo kono, a ka a bee ke théâtre niŋ drama le ti jee de. A ye muŋ niŋ muŋ ne ke, m be wo fanaŋ bee jiibee la le. Aduŋ Ronaldo, a ye muŋ lonkandi a la taa wo problemoo to, m be wo kibaaroo ɲiŋ, m be a jiibee la le. Sadio Mané fanaŋ na kibaaroo, kibaaroolu bee niŋ Sadio Mané fanaŋ na kuwo wita de, kaatu Liverpool, i be Sadio Mané la kuwo korosi kaŋ baake ka contrat kutoo, ka a kerekerendiyaa a la. Hakalanteŋ, biriŋ ate Sadio Mané, l'international sénégalais et l'enfant de Bambali ɲiŋ temboo, l'enfant terrible du football, ɲancoo. Ɲancoo ye a fankankulaa le de, a la ɲancoo ye, a ye a sanseŋ ne. Biriŋ fanaŋ i buloo siita tiimoo doo ma, Manchester City ye wolu la buutee, ate FA Cup la semi-finaloo to. Aduŋ Liverpool, saayiŋ i ye i la ticketoo soto ne ka taa ate finaloo play, FA Cup la finaloo. Aduŋ Sadio Mané ko gooli 2, a ye wo le tii ate Manchester City la jaloo kono. Ɲiŋ ne mu maaji fulanjaŋo ti, n si a fo ɲiŋ ne mu ɲinaŋ sanjaanee maaji saba. A be City la jaloo konkoŋ na fo siiɲaa naani maaji saba kono. Aduŋ Sadio Mané, a la kata kuwo a ye muŋ ke aniŋ Liverpool ye, m be wo kibaaroo ɲiŋ fanaŋ jiibee la. Kibaaroo bee fanaŋ naata fanaŋ na kuwo wita ate le Sadio Mané, l'international sénégalais ɲancoo. Aduŋ de biriŋ a ye a la tiimoo samba finaloo to, aduŋ de Chelsea Football Club kuni itelu fanaŋ kafuta Liverpool ma le. Ɲiŋ ne be ke la final fulanjaŋo ti Chelsea niŋ Liverpool i be ɲoo muta la. Biriŋ fanaŋ Chelsea fanaŋ buloo siita Crystal Palace ma. Karidaɲaa fula aniŋ feŋ. M be duŋ na wo fanaŋ kibaaroo bee kono ŋa a jiibee, a bee be seneyaa la jaŋ. FC Barcelona, i ko i be karidaŋ fo ke la le bii. Bari Barcelona, i ko i la kuwo de UEFA. UEFA ye bundaalu bee yele le de, munnu marata kuppe daŋ fo taamandiriŋ ɲaa la. Ate Europe tanko naanoo bee, ate Europe de, ate UEFA. UEFA be ke sisiroo ke kaŋ Barcelona la kuwo to. Biriŋ fanaŋ itelu le stadiumoo balaferantoo fandi la tep wandi fansoolu la, munnu be ko Eintracht Frankfurt, alamisa-luŋ karidaŋ fo muŋ tambita nuŋ, a hakkiloo be a kaŋ, fo i ye Barcelona parkasandi ke kenseŋo tu looriŋ. M be wo fanaŋ de, UEFA be sinfaa daalu le taa kaŋ a kuwo to. Naata m be tuukul AS la kumakaŋo la aniŋ Mundo Deportivo. M be a kibaaroo ɲiŋ, m be a jiibee la le. M be kibaaroo doo fanaŋ jiibee muŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ Real Madrid Football Club la. Biriŋ kunuŋ fanaŋ maaji baa dunta i niŋ ate Sevilla Football Club teema. 5 le be ke ti la Sevilla. Ite dam ate Estadio Sánchez kono, i ko de Real Madrid, i bo naŋ kooma le ka hakkili tenkuŋ gooli saba bee tee Sevilla la jaloo kono, ka i la jaloo konkoŋ fo siiɲaa saba. Biriŋ fanaŋ kuwolu duuta i bulu, i ko i naata mantaa beŋ gaɲoo soto Sevilla kaŋ ne, karidaɲaa 3-2 la. Aduŋ Real Madrid saayiŋ teŋ i be muŋ ne fo kaŋ i la kuwo ti Spain bankoo kaŋ pour que i toloo ka ke Spanish champion ti. Muŋ ne jiibee ka i la kuwo to. A kibaaroo ɲiŋ, m be a fandoo la le. Aduŋ de kibaaroo doo fanaŋ fele, a be funti kaŋ Real la karoo la. Belgium la kapiteenoo Eden Hazard, i ko bii a trainita le aniŋ Mendy. Daamiŋ a loŋ ko ɲiŋ waati tambila ate bo naŋ opération la. Bari i ko a be kafu la ate Carlo Ancelotti la squadoo kono de, ka training faŋo dati le bii somandaa la, kibaaroo fanaŋ wo lankeema. Woto saayiŋ de, a niŋ a kibaari koteŋo, m be wo fanaŋ bee jiibee la, m maŋ muŋ fo ali ye kunto kibaaroo to, m be wo fanaŋ bee sindi la ali ma bii. Aduŋ Barcelona bii wo kuppe daŋ fo ke la le bii, aniŋ m fanaŋ be fixtureolu fanaŋ jiibee la saama, m be wo maajoolu fanaŋ bee jiibee la, aniŋ BBC la lamlam kayitoo dukudukoolu, kibaari kayitoo niŋ karidaŋ fulaalu too wulita le. Munnu be ko Harry Kane wolu aniŋ Sadio Mané ɲolu ka taa fo Haaland ɲolu. Wolu bee niŋ i la kuwo wulita dukudukoolu to. BBC la lamlam kayitoo dukudukoolu, kibaari kayitoolu, i niŋ wulita ɲiŋ temboo. M be wo kibaaroo ɲiŋ, m be a fandoo la. Woto ɲiŋ na kibaari koteŋ, ali n so domandiŋ, a bee be koyi la jaŋ ne. Balaboo ɲooto feeyaa kibaari ɲiŋ temboo. Kumakaŋo bee ka bo naŋ Benevento saatee le kono. Wo taa ko wolu le mu domorilaa ti, m baadiŋ, sila waatoo ti jee, m be duŋ na kibaaroo faŋ caatoo kono ɲiŋ temboo, kibaari kayitoolu niŋ wulita bii, bii mu bii ye a loŋ ko bii m bota kunto kibaaroo foloo jiibee kaŋ. Saayiŋ m be duŋ na kibaaroo faŋ caatoo kono ɲiŋ temboo, ka a jabakisoo taa le ɲiŋ temboo, naata m be tuukula kibaari kayitoolu la, munnu fele Europe tanko naanoo bee ye a lankenema. Kibaaroolu bee ka taa junkoŋ Faransi basaaburu kono. Aniŋ n na alifaalu munnu bee be jee ɲiŋ temboo, munnu be ko Bunja Dramé ɲolu Spain bankoo kaŋ, Catalonia, ka taa fo Sadia Dramé ɲolu, aniŋ moo koteŋ bee, ŋa ali tentu ŋa ali jayi, aniŋ Omar ka taa fo Fodé Manchester United, ŋa ali bee tentu ŋa ali jayi, munnu ka i la waatoo taa ka junkuŋ na balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo batu, aniŋ n na kibaaroolu bee ka taa groupe koteŋ munnu bulu, biriŋ Barcelona fans club to le mu, Real Madrid fans club to, Chelsea fans club to, Liverpool, Manchester United, Manchester City, Chelsea, daa wo daa, Paris Saint-Germain, ŋa ali bee tentu ŋa ali jayi, i la kanunteelu be daa wo daa duniyaa tonkoŋ naanoo, biriŋ Guinée Bissau, Sénégal, Casamance, daa wo daa, ŋa ali bee tentu ŋa ali jayi. Kibaaroo duŋ be a dati la muŋ to le? M be tuukula kibaari kayitoolu le munnu ye a loŋ ko i fele England bankoo kaŋ, The Sun ka taa fo a kibaari koteŋ, i niŋ a kibaaroo lankenema. Selon les informations des médias anglais, kibaari ye wo dii, i ko l'international Saudi, ate South Korea, i la katadanfulaa fulaa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo Son Heung-min, i la soojaaroo ɲiŋ Tottenham Hotspur la ɲaato katadanfulaa Son Heung-min, i ka a labayi lafiriŋ ne pour ka quitter Tottenham Hotspur Football Club to. Kibaarolu ye wo dii ko Son Heung-min, i ko Son Heung-min veut quitter Tottenham Hotspur la saison prochaine. Comme kibaarolu ye wo yitandi ɲaameŋ. Carlo Ancelotti demande à Florentino Pérez pour recruter Son Heung-min lors du prochain mercato. Comme kibaarolu ye wo yitandi ɲaameŋ. Real Madrid est favori pour recruter Son Heung-min. Kibaaroo fanaŋ dii, i ko Real, i ko itelu le mu favori kendoo ti pour que Tottenham Hotspur la ɲiŋ soojaaroo ɲiŋ ka a signer. Kaatu niŋ i ko Tottenham Hotspur la soojaaroo ɲiŋ, niŋ i ye a too fo waati wo waati, jamaalu ka ɲininkaa muŋ ne ye a ke soojaaroo ti, kaatu a daa be Saudi Korea. I la fondinkee, hani i be muŋ dookuu la, janniŋ i be fondinkeeyaa kuntu la, fo i si taa kidoo karaŋ, ka soojaariyaa ɲiŋ ka a karaŋ. Wo le ye a tinna i ka a fo i la Tottenham Hotspur la soojaari kee ɲiŋ, Son Heung-min. Kibaaroo ye wo dii, i ko Real Madrid, i ko i be lookuŋ ne ka katadanfulaa ɲiŋ ka a signer de. Aduŋ i ko Carlo Ancelotti ye a buloo tiliŋ Carlo, a la président ɲiŋ na Florentino Pérez, ko i si katadanfulaa ɲiŋ dii ka a signer. Bari wo ɲaa wo ɲaa de, i maŋ tara Son dammaŋ nooma de, ka taa fo Kylian Mbappé ɲolu. Real be wo bee la kuwo korosi kaŋ baake le ɲiŋ temboo. Aniŋ fanaŋ Monaco la teema katadanfulaa i ka a fo Aurélien Tchouaméni, wolu bee keta moo ti i be wolu bee la kuwo korosi kaŋ baake le pour que i naata naŋ ɲiŋ sanjaanee naa la. Aniŋ Chelsea fanaŋ na Rudiger. Wolu bee keta moo ti Real Madrid be wolu bee la kuwo korosi kaŋ teŋ saŋ saŋ ɲiŋ tembo. Bari kibaaroo be muŋ funtandi kaŋ England bankoo kaŋ, i ko Real Madrid, i lafita ka Tottenham Hotspur la Son Heung-min ka a signé, bari i ko Son faŋo lafita le ka funti Tottenham Hotspur Football Club puru ɲiŋ tembo. Kibaaroo fanaŋ seedeyaa le. Waatoo te jee ŋa tenteŋ balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo to, ali be lamoyi kaŋ wo le la. Kumakaŋo bee ka bo naŋ Benevento saateelu kono. Ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ juubee muŋ ye a loŋ ne ko a be dendiŋ Porto Football Club la Portugal bankoo kaŋ. I ko de i la record fele, Porto ye a londi football taarikoo faŋo kono, surtout niŋ i naata a juubee ate Portugal bankoo kaŋ. I ko FC Porto, 20 enchaînés, 58e match de suite sans défaite en championnat portugais. Kibaaroo ye wo dii, c'est la première fois depuis en 1993, AC Milan wo le ye a ke. Kibaaroo ye wo dii ko, kibaaroo fele muŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ FC Porto la. Porto fele ko de saŋ teŋ taarikoo londi duniyaa faŋo to, Europe toŋkoŋ naanoo bee, Europe la ɲiŋ top five koolu bee kono, i ko taarikoo londi jee, surtout i naata karaŋ fo juubee, surtout ate Portugal bankoo kaŋ. Porto keta tiimoo ti ko de, i ye i la maaji 58 jii a la, 58 maaji i ye wo le pili, aduŋ i maŋ i buutee wolu bee kono. Wo maaji 58 bee kono, Porto, ka a fo Porto, ali kuppee daŋ fo beteŋ ne, i ye a la buutee le, i la liigoo kono. I ko i maŋ a moyi tuloo la de, i ko wo taarikoo ɲiŋ i ye a sabatindi le Portugal bankoo kaŋ. I ko a faamata Europe la ɲiŋ top five koolu bee kono, a faamata biriŋ AC Milan ye a ke nuŋ 1993, en 1993, AC Milan, Italy bankoo kaŋ jaŋ, wolu ye a ke nuŋ ne. Bari wolu taa maŋ 58 sii, bari Porto, i ko i ye a ke 58. Kibaaroo fanaŋ ye wo dii ko respect le grand capitaine Pepe, qui est devenu le capitaine de cette équipe. Kibaaroo est toujours ensuite un monstre malgré de ses 39 ans. Kibaaroo ye wo dii ko Pepe, Real Madrid la nuŋ to kooma karaŋ fulaa Pepe, i ko ate le be ka tiimoo ɲiŋ, ate le be capitaine kaŋ, aduŋ i be ɲoŋ taa ye a ke la waatoo miŋ na, capitaine baanoo be ate le buloo kono saŋ saŋ, ka i la maaji 57 ka a timmandi Portugal bankoo kaŋ, i maŋ buuteeroo taa. Comme kibaaroo ye a yitandi ɲaameŋ ko grand respect pour Pepe. Aduŋ karaŋ fulaa sanji 39, a ye wo le soto, comme kibaaroo fanaŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Muŋ be dendiŋ balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo. Kumakaŋo bee ka bo naŋ Benevento saatee le kono. Waatoo te jee ŋa ɲiŋ kibaaroo doo fanaŋ juubee, muŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ CR7 la. Portugiisoolu la ɲaato karaŋ fulaa aniŋ i la capitaine, the king of the football, Cristiano Ronaldo. Ronaldo now score 60 hat-trick das career, the most any active player. Cristiano Ronaldo become the first player score 60 hat-trick. Kibaaroo ye wo dii, Lionel Messi second 55, niŋ ko mi ko hat-trick luulu, wo le be Lionel Andres Messi aniŋ Cristiano Ronaldo teema. Kibaaroo fanaŋ kaŋ ko la, Ronaldo keta moo ti biriŋ a la tiimoo muŋ keta Manchester United Football Club to Old Trafford kono, Red Devils, ginawuleŋo, United Football Club to. I niŋ i la karaŋ fulaa CR7, biriŋ i ye tiimoo doo butoŋ loo, Norwich City, i ye wolu jansa le karaŋ 3-2 la, grâce à Cristiano Ronaldo, c'est incroyable. Cristiano Ronaldo vient de marquer un triplé et permettre à Manchester United de remporter 3 buts à 2 face à Norwich City. C'est le 60e triplé de Cristiano Ronaldo de CR7. Pas mal un jour fini. Kibaaroo fanaŋ kaŋ ko la, Ronaldo keta moo ti ko biriŋ a ye Norwich City, a ye wolu la jaloo konkoŋ ne fo siiɲaa saba. A ye hat-trick, a ye wo le dundi, kundaa ɲaa fuloo faŋ gooli fula, a ye doo dundi a siŋo na, a ye doo dundi a kuŋo na. A naata free kick o londi. Free kick o miŋ ye a loŋ ko coup franc direct, Ronaldo loota yaadi 26, a loota wo le to. A ye katoo tenteŋ, a ye katoo tenteŋ Norwich City la jaloo kono ka hakili tenkuŋ gooloo ka a cika, ka a dii ate Manchester United Football Club o to. Ali ye a loŋ ne baŋ United, i be siiriŋ English Premier League o to taabuloo to, c'est pour ça ne dulaa luulu ɲoŋ to i be siiriŋ wolu to, aduŋ jee maŋ ke i la place ti. United be lafiriŋ ka i la siiboolu kendi tooɲaa ti ka a labaŋ ate top four, tiimu naani labaŋo kono, munnu bi naa UEFA Champions League o play la next season, aduŋ United i be lafiriŋ wo le la. Ronaldo gooli saba a ye wolu tee jaloo kono saŋ saŋ teŋ. Ko sende Ronaldo la taarikoo fele, a ye a londi football o kono de. I ko Cristiano Ronaldo, ate le mu karaŋ fulaa kiliŋ ti muŋ si a sisoo konkoŋ ko a ye hat-trick, wo niŋ ali ye a moyi hat-trick, wo le mu triplé ti, ka maaji kiliŋ kono ka gooli saba tee jaloo kono. I ko Ronaldo ye a ke le fo siiɲaa 60, 60 hat-trick, a ye wo le tee jaloo kono. Lionel Messi 55, siiɲaa 55, Messi ye a ke, bari Ronaldo ye a ke siiɲaa 60, siŋ kumu de siiɲaa luulu, wo le be a wo teema. Ronaldo ye a ke Real Madrid Football Club o to, a ye hat-trick 44, 44 hat-trick, siiɲaa 44, a be triplé dundi la Real Madrid ye. Kibaarolu ye wo dii. Juventus fanaŋ siiɲaa saba, Manchester United siiɲaa fula, a la banku Portugal siiɲaa 10, niŋ i ye a bee kafu ɲoo ma hat-trick 16. Ronaldo ye wo le dindi a la football career wo coo kono ɲiŋ tembo. Kibaarolu bee be a safee kaŋ i ko hani kunoolu niŋ dutumaloolu, moo meŋ be tambili kaŋ Old Trafford, i be a loŋ na le ko Ronaldo ye muŋ ke jee. Ronaldo waati wo waati saayiŋ niŋ a ye gooloo tee jaloo kono waati wo waati, a ka ke taarikoo ti, the greatest football all time ɲiŋ tembo, leading goal scorer, waatoo bee la, a be jaloo konkoŋ kaŋ, kibaaroo fanaŋ tentendi ka a dii ɲiŋ tembo ko koto Ronaldo, moo le mu meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembo a la tiloo, wo le be maariŋ. Bari saayiŋ ŋa tuukuu taarikoo doo fanaŋ na meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ maajoo kono de, m be tu la wo to fanaŋ hani saayiŋ de. Ronaldo biriŋ a la ɲiŋ taarikoo koolaa, i ko Ronaldo biriŋ saayiŋ a ye gooloo duŋ, a ye hat-trickoo back to back English Premier League to, i ko a daa kafuta katadamfulaa 10 ma le. Munnu ye a loŋ ko English Premier League i la home i faŋo yaa ka hat-trickoo ke back to back. Ronaldo daa kafuta wo listoo kono. Ronaldo, ali hakkiloo be a kaŋ de ko March 12, March karoo tili 12, Ronaldo ye hat-trickoo dundi le i niŋ Tottenham Hotspur teema, i ye wolu jansa katadaŋ 2 aniŋ feŋ. Ronaldo ye hat-trickoo dundi jee le i la home. Wo koteke, kari naalaa koteke, wo muŋ keta April ti, Ronaldo fele kunuŋ i niŋ Norwich City, a ye a tee jaloo kono ka hat-trickoo dundi. Wo fanaŋ, i ko hat-trick saba English Premier League kono i la home game muŋ lalanta ɲoo kaŋ, Ronaldo fele a ye a ke. I ko a daa maŋ maa ke de, i ko a daa kafuta kuŋ Aguero ma. The former Argentina aniŋ Manchester City la all time leading goal scorer, Aguero. Aguero fanaŋ ye a ke le February 3rd, 2019, a ye hat-trickoo dundi le. Biriŋ Manchester City be Arsenal jansa kaŋ katadaŋ 3 aniŋ 1 ne. I ko a ye hat-trickoo dundi le i la home Etihad Mini Stadium to City yaa. Wo next koteke la English Premier League to ka hat-trickoo back to back. A keta moo ti, i ko de Manchester City naata Chelsea jansa le katadaŋ 6 aniŋ feŋ in 2019. I ko a keta moo ti February karoo kono Aguero, a ye hat-trickoo dundi le koteke ko ate fanaŋ ye a back to back English Premier League i la home game faŋo yaa ka hat-trickoo ke back to back. I ko Aguero ye a ke le. Number 3, Didier Drogba. Drogba fanaŋ keta moo ti ko May 9, May karoo tili 9, 2010, 2010. I ko Chelsea buloo siita Wigan ma le katadaŋ 8 aniŋ feŋ English Premier League to, i ko Drogba ye hat-trickoo dundi jee le. Wo next koteke August 14, 2010, Chelsea buloo siita West Brom Albion ma le katadaŋ 6 aniŋ feŋ, Didier Drogba, i ko a ye hat-trickoo back to back, a ye a dundi at Stamford Bridge. Wo next koteke a ye a tee jaloo kono koteke English Premier League to, i ko ate le moo sabanjaŋo ti. Number 4, Fernando Torres. Fernando Torres fanaŋ keta Chelsea aniŋ Barcelona i la nunto katadamfulaa Fernando Torres. I ko a fanaŋ ye a ke le Liverpool Football Club to Liverpool. Biriŋ fanaŋ February karoo tili 23, 2008, 2008. I ko de Liverpool buloo siita Middlesbrough ma English Premier League to katadaŋ 3 aniŋ 2 la, Fernando Torres hat-trickoo dundi le ate Anfield kono. Wo bota jee koteke, Liverpool buloo siita West Brom Albion ma katadaŋ 4 aniŋ feŋ, March karoo tili 5, 2008. I ko a ye hat-trickoo dundi wo fanaŋ to le, a back to back. Ate Fernando Torres mu taarikoo ti meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ. Thierry Henry, ate fanaŋ keta moo ti biriŋ a be Arsenal Football Club to, i ko Arsenal April karoo tili 9, 2004. Ate Arsenal buloo siita Liverpool ma katadaŋ 4 aniŋ 2. Thierry Henry, doolu si a fo Thierry Henry, i ko a ye hat-trickoo dundi le ate Arsenal Football Club to Emirates Stadium to. Wo next koteke, Arsenal buloo siita Leeds United ma April karoo tili 16, ate le 16 avril 2004, i ko a ye hat-trickoo dundi biriŋ Arsenal buloo siita Leeds United ma katadaŋ 5 aniŋ feŋ na. I ko de Thierry Henry a ye hat-trickoo dundi wo to fanaŋ to le. Katadamfulaa doo fanaŋ fee ka a fo Alan Shearer. Alan Shearer keta legendoo le ti waatoo bee la. Niŋ Alan Shearer, i ko ate fanaŋ te English Premier League la taarika bukoo kono, a daa be wo fanaŋ kono de. I ko November karoo tili 18, 1995, en 1995, i ko waatoo kuppe damfoo ke la Blackpool. Blackpool buloo siita Tottenham Hotspur ma, ate Nottingham Forest ma, katadaŋ 7 aniŋ feŋ, i ko a ye hat-trickoo dundi jee le. Wo next koteke, December karoo tili 2, 1995, en 1995, Blackpool, i buloo siita West Ham United, the Hammers, katadaŋ 4 aniŋ 2, i ko Alan Shearer a ye hat-trickoo back to back to a la home English Premier League to. Woto ɲiŋ mu taarikoo ti meŋ ye a loŋ ko a be sabatiriŋ, i ko Ronaldo daa kafuta taarika bukoo ma saayiŋ ɲiŋ tembo. Kibaaroo fanoo kankulaa, i ko la ne ko Cristiano Ronaldo become only the sixth player to score back to back home hat-trick English Premier League. Comme kibaaroo fanoo kankulaa ɲaameŋ, ŋa a moyi kanuntelu wo seneyaata le, kaatu kanuntelu ko a bee ka seneyaa jaŋ. Balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo. Kumakaŋo bee ka bo naŋ Benevento saatee kono, Annal Party Malam Jonkori yaa bii. Biriŋ m bota Ronaldo fanaŋ noo faraŋ mansayaa to, m be tu la wo maajoo to ate Old Trafford koteke de. Baatu i ko drama doolu keta jee le de, i ko kaabakuwolu doolu keta jee le, i ko c'est incroyable. Harry Maguire vient de blesser Paul Pogba, son propre coéquipier, sur ce corner. Samedi dernier, réclame une main de son purpose quotidien aujourd'hui, il blesse son purpose quotidien. Comme kibaarolu ye i yitandi ɲaameŋ, c'est trop tard. I ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Harry Maguire, Manchester United la kapiteenoo Harry Maguire, i ko a keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo i ko i la wo maajoo kono, i ko a ye Paul Pogba baramajee le de. Breakoo soto, ate taata, a maŋ katoo soto muŋ na, a siŋota, a ye Paul Pogba dafu wo la a kunta, a ye Paul Pogba barama faŋ. Paul Pogba kamfaata faŋ fo a ye bankoo busa kurufeɲoo la siiɲaa saba. A kamfaata France la teema katadaŋ fula kamma niŋ baa Paul Pogba. A kamfaata Harry Maguire la wo maaɲaa la le. Harry Maguire, i ko ɲiŋ maŋ ke Paul Pogba foloo ti, ko sibiti luŋ tambilaa doo fanaŋ, i ko a ke Ronaldo fanaŋ na, daa kara meŋ ye a loŋ ko a ko a bi taa maajoo kono fanaŋ taa la. Ka katoo ke a kuŋ kono jaloo kono, ka a buloo taata Cristiano Ronaldo tuloo fali wo la ɲaameŋ. I ko de ɲiŋ maŋ ke a dali a foloo ti. I ko a dalita a la. Paul Pogba kamfaa baata Harry Maguire kamma. Maguire meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo jalaroo be wara la a kaŋ baake le Old Trafford kono. I ko a maŋ tara kutu tii kaŋ jee. Jamaalu faŋ ko kapiteeni baanoo faŋ i ɲanta ka a buusa a bulu faŋ, ka a lakata a bulu. Kibaaroo fanaŋ dii, wo le ye a tinna ɲiŋ temboo kibaarolu bee be a safee kaŋ kotenke ɲiŋ temboo. Kibaarolu ye wo dii waatoo ti jee. I ko biriŋ wo issue faŋo be keeriŋ, wo problemoo faŋo be keeriŋ waatoo meŋ na, Ronaldo naata waatoo meŋ na ka ate Paul Pogba muta, ka a kalimendi, ka a fo a ye ŋa tenkuŋ doroŋ ŋa footballoo ke, ŋa n na kinsa n na siiboolu ke noo tooɲaa ti ɲaameŋ ɲiŋ temboo. Kibaaroo fanaŋ kankulaa le, wo mu dendiŋ Balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo ti. Kumakaŋo bee ka baŋ Benevento saateelu kono, aniŋ ali paati maalaŋ Jonkori Yalibi. Waatoo ti jee ŋa bo Old Trafford, ŋa taa Anfield fanaŋ ŋa kuwolu jiibee jee, ŋa taa Wembley Stadium to, ate dimaasi luŋ suutoo la, ate dimaasi wulaaroo. Wembley Stadium to, Angleterre stadium darajariŋ baa, kuwo kata doo to fanaŋ ta ɲaadii de. I ko de Manchester City niŋ Liverpool teema. I ko a keta maaji duuriŋ baa ti ɲiŋ team fuloo teema. Kibaaroo fanaŋ kankulaa le. Ali n sotomandi ŋa duwaa kibaaroo kono. A ko ta sanoyaa foloota Mandeŋ ne, a maŋ ke bii luŋ ti. Waatoo ti jee ŋa tenteŋ Balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo to, m be Anfield le, maaji baa muŋ dunta ate Manchester City niŋ Liverpool teema. Jurgen Klopp versus Pep Guardiola, i ko a maajoo keta kerekeroo ti ɲiŋ team fuloo teema. I ko katoo borita le maajoo diimaa, i ko a taata jee le de. Bari ŋa a jiibee ɲiŋ temboo de, i ko de Manchester City, i naata fuu Liverpool bulu katadaa ɲaa 3-2 la. Kibaaroo fanaŋ wo dii waatoo ti jee, bari ŋa tu l'international sénégalais, l'enfant de Bambali, Sadio Mané. I ko Sadio Mané, i ko c'est magnifique. Sadio Mané signe un doublé face à Manchester City, 2 buts à 3, et propulse Liverpool en finale de la FA Cup. Kibaaroo ye wo dii. Quelle saison incroyable, Mané. Kibaaroo fanaŋ dii. L'international sénégalais Sadio Mané est l'enfant de Bambali et l'enfant terrible du football. Kibaaroo naata ko weta de. Hakalanteŋ. Brava faŋ kankulaa kaŋ English Premier League koto, n si a fo competition bee Liverpool ye. Mané keta moo ti ko ɲiŋ waatoo a la season i ko a la tiloo be mara la ne de. Mané keta katadaŋ fula ti ko biriŋ a ye City la jaloo konkoŋ fo siiɲaa fula ɲiŋ FA Cup la semi final to. Aduŋ a ye Liverpool samba final to sansenteŋ. Aduŋ ɲiŋ maŋ ke foloo ti ɲiŋ lookuŋ tambilaa kotenke. English Premier League to i benta jee le Etihad Mini Stadium to 2-2. Aduŋ Mané a ye City la jaloo konkoŋ ne. Aduŋ janniŋ wo fanaŋ November karoo fanaŋ kono a ye i la jaloo konkoŋ ne. Ko de ɲinaŋ sanjaanoo damma siiɲaa naani Sadio Mané a be Manchester City la jaloo konkoŋ na maaji saba wuccoo kono. Kibaaroo fanaŋ wo dii. Mané keta moo ti i ko a la sanjaanoo wo le be maraliŋ. L'international sénégalais Sadio Mané, i ko a keta moo ti ko vainqueur de la CAN 2022, élu le meilleur joueur de la CAN, cette compétition. Kibaaroo dii ko Mané keta moo ti ko de, a ye fatafinduu la katadaŋ foɲoo seeyaa baa, i ko a ye a jiijaa de. Aduŋ a maŋ naa daw fanaŋ na kotenke de ko i ye ate la tooloo, ate le mu best player to tournament kono. Kibaaroo fanaŋ wo dii le. I ko de a qualifié son pays pour Mondial 2022. A la bankoo Sénégal, les Lions de la Teranga, a ye i qualify ndi le ka taa ate World Cup to muŋ be play la Qatar bankoo kaŋ ɲiŋ saŋo muŋ faŋ be a kono 2022. Kibaaroo ye wo dii, vainqueur de la League Cup 2022. A ye wo fanaŋ jara Carabao Cup England bankoo kaŋ, a ye a jiijaa le aniŋ Liverpool. A maŋ doo fanaŋ de, i ko a be kursoo fanaŋ kono, en course pour remporter English Premier League 2022. I ko a be listoo fanaŋ to kursoo siloo kaŋ, line to, pour ka English Premier League fanaŋ jiijaa ɲiŋ saŋo, kaatu ali ye a loŋ ne Liverpool, i niŋ Manchester City ma point kiliŋ wo le be i teema. Wo la niŋ i ko a be wo siloo fanaŋ kaŋ ne. En course pour remporter UEFA Champions League. Ko Champions League, a ye a la Liverpool samba ate fanaŋ semi final to le. Damaane ko i be kuppe danfoo ke la i niŋ Unai Emery la Villarreal. Ɲiŋ karoo muŋ faŋ be a kono, ite bo, i ko a be wo fanaŋ siloo fanaŋ kaŋ ne. Sadio Mané, 48 matchs, 21 buts et 7 passes décisives. I ko de, a la maaji 44 sewo kono, i ko de gooli 21, a ye wo le taa jaloo kono. A ye moo deemaa ka katoo ŋani siti ko ka a dii a kuu keɲoolu la. Siiɲaa woorowula Mané, wolu fanaŋ be jaloo konkoŋ na, comme kibaaroo fanaŋ ye a yitandi ɲaameŋ. Wo le ye a tinna i ko senti ɲiŋ tembo keloo be a niŋ moo le teema. Karim Benzema fait toujours une l'onde des médias européens. Kibaaroo fanaŋ dii biriŋ Karim Benzema fanaŋ be ate kibaari dulaalu bee, a be jiibi daamu tato ko Sadio Mané aniŋ Karim Benzema, i ko ɲiŋ waatoo favori baa le mu i ti pour i si ate Ballon d'Or faŋo jiijaa noo ɲaameŋ. Mané le ka tara ko comme a daa be laariŋ teneŋ ɲiŋ timbo. Comme kibaaroo fanoo lankenema ɲaameŋ. Wo mu betendiŋ balaboo ɲooto feeyaa kibaari. Bari muŋ koyita, Sadio Mané, a ye Liverpool samba finaloo to FA Cup. I ko ɲiŋ ne mu for the first time in 10 years, la première fois depuis 10 ans, Liverpool nene maŋ futa FA Cup la finaloo to. I ko ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti sanji 70 kono. Biriŋ faŋ i la coach Klopp, ɲiŋ ne mu siiɲaa foloo ti a ye Liverpool ɲaatonkayaa, a ye i samba finaloo to sanji 70 kono. Liverpool maŋ futa FA Cup la finaloo to. Comme kibaaroo fanoo ka a kulaa ɲaameŋ, grâce à Sadio Mané, le doublé de Sadio Mané, biriŋ a ye hakili tenkuŋ gooli fula tee jaloo kono, ka City kenseŋo tu looriŋ ɲiŋ temboo la. Bari i ko saayiŋ Liverpool kafuta Blues le ma, Chelsea Football Club, i ko saayiŋ de Liverpool niŋ Chelsea, ɲiŋ ne be ke la final fulanjaŋo ti ɲinaŋ sanjaanoo damma i be ɲoo muta la. Carabao Cup, i ko i finaloo benta jee le, i taata fayi-fayi penalty, moo 11 bee ka taa busa jee le. Ate de Kepa Arrizabalaga, Chelsea la jalakantarilaa, wo le maŋ naa duŋ de. Liverpool keta ɲontaŋo ti, itelu le ye Carabao Cup ɲiŋ jiijaa. I fele siiɲaa fulanjaŋo kotenke i be ɲoo muta la finaloo to Wembley Stadium to, Liverpool i niŋ Chelsea. Biriŋ Chelsea fanaŋ buloo siita Crystal Palace ma, ka i kenseŋo tu looriŋ, ka i jaŋ sakaradaa ɲaa fula aniŋ feŋ, muŋ bota ate gooloo labaŋo muŋ faŋo bota ate Mount bulu. Wo le ye winning gooloo bee tika, a ye a dii karadaa ɲaa fula Thomas Tuchel la Chelsea. Bluesolu, i fanaŋ tambita wo la, saayiŋ a seneyaata le, c'est officiel. Chelsea versus Liverpool, ate FA Cup la finaloo to, Carabao Cup la finaloo to, comme kibaaroo ate FA Cup la finaloo to, comme kibaaroo fanoo ye a yitandi ɲaameŋ, kaamaajoo fanaŋ kunuŋ, Chelsea niŋ Crystal Palace teema, i ka a duutee i teema baake le. Bari Chelsea le naata gagner karadaa ɲaa fula aniŋ feŋ na. Saayiŋ i kafuta Liverpool ma le, saayiŋ itelu le be finaloo play la Wembley Stadium to, comme kibaaroo fanoo ka a kulaa ɲaameŋ. Wo mu betendiŋ balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo. Kumakaŋo bee ka bo naŋ Benevento saatee kono, ali niŋ ali baadiŋmaa lemu, Jonkori Yalibi. Waatoo te jee, ŋa tenteŋ, ŋa taa FC Barcelona, ŋa bo England, ŋa taa Spain domandiŋ, ŋa kibaaroo fanaŋ jiibee, ŋa kibaaroo le muta, ate Mundo Deportivo aniŋ AS la kibaaroo weta le ko UEFA a ouvert une enquête sur la présence beaucoup trop importante des supporters allemands lors du match Europa League entre FC Barcelone et Eintracht Francfort, selon les médias AS Newspaper jeudi dernier. Kibaaroo fanoo dii, AS ye a dii ko FC Barcelona, i ko i be kiisisiroo ke kaŋ ne de. Biriŋ itelu fanaŋ ye tiketoo le landa tambitoo waafi. German tiimoo de Eintracht Francfort la kanuntee, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, ate European Night Football muŋ ye a loŋ ko a playta Thursday Night Football, alamisa luŋ karadaŋ fo muŋ tambita nuŋ, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ. Barcelona ye tiketoo waafi le. Tiketoo muŋ ye a loŋ ko 30,000 people, i ye wo tiketoo, moo 30,000, i ye wo tiketoo le waafi Eintracht Francfort la kanunteelu ma, ate Europa League to. Fo Barcelona naata parakasi, i ye Barcelona funti. I ko de, UEFA be kiisisiroo ke kaŋ ne de. Barcelona ye ɲiŋ kuwo ke noo ɲaadii? Luntaŋo, i ye tiketoo waafi luntaŋo, fo siyaata ite faŋo la karadaŋ, ite faŋo la taa le ti. Fo naata masiiboo laa football club o ɲiŋ to. UEFA ko i be kiisisiroo ke kaŋ a kuwo to le de. Ɲiŋ kuwolu kenoota ɲaadii le? Aduŋ i be sinfaa daa taa la a kuwo la le. I ko a maŋ ɲaŋ na ka ke. I be a kuwo ɲiŋ, i be a kiisisiroo, i be a Barcelona duŋ. Fo kodi kuwo le i be i muta i la baŋ, m maŋ a kalaŋ loŋ. Wo le ye a tinna i ko UEFA be i la kuwolu ɲiŋ, i be a kiisisi kaŋ ne, ɲiŋ kenoota ɲaadii le, pour i si lonkandaa taa a kuwo la ɲaameŋ ɲiŋ temboo la. Comme kibaaroolu ye a sabatindi ɲaameŋ. FC Barcelona bii be karadaŋ fo ke la le bii, ate La Liga Santander, daameŋ ne ko i be tiimoo doo jiiyaa la le. Ate bii suutoo faŋo na, i ko fanaŋ be kerekeroo, a be ke la kerekeroo ti ɲiŋ tiim fuloo teema. Aduŋ FC Barcelona Football Club, niŋ ali hakkiloo be a kaŋ ɲiŋ temboo la saayiŋ de, i niŋ i noolamalankoolu, Real Madrid Football Club, i ko saayiŋ de 15 point jaarama, wo le be i niŋ Real Madrid teema. Bari game haanoo be Barcelona bulu le, maaji fula, Barca maŋ wo le play. I niŋ i la maajoo bii, maajoo play, i niŋ Cadiz teema. I ko de a be tu la jee maaji kiliŋ ne sansa ɲiŋ temboo, kibaaroo fanoo dii. Aduŋ Barcelona, i ko i be pareeriŋ siifaa bee la pour de Eintracht Francfort ye wo maloo muŋ laa i kaŋ Camp Nou pour kana tenteŋ noo ɲaameŋ. Aduŋ i la coach Xavi Hernandez, a be parendiroo ke kaŋ pour ka Cadiz ke jansa buuteeroo faŋo la, muŋ ye a loŋ ko a semboo be warala baake, ka i la kamfaa bii ka a jendi i kaŋ. Barca la possible line-up o faŋo fele lankenemariŋ bii wulaaroo, munnu si kuppe daŋ fo ke noo Xavi. A daa be kooma karadaŋ fula le kono. Stegen, wo le be post to jalakantara la, kooma karadaŋ fula Dani Alves, Garcia, Lenglet, Jordi Alba, wolu le si a dati noo Barca la kooma. Teema karadaŋ fula a daa be kono Busquets, Frenkie de Jong, Gavi, wolu le si a dati noo teema. Ɲaato Ousmane Dembélé, Pierre-Emerick Aubameyang aniŋ Ferran Torres. Ɲinnu le si a dati noo FC Barcelona bii geemoo to bii. Aduŋ Piqué, i ko ate be baramariŋ ne, ate maŋ naa foloo. Sergio Roberto fanaŋ maŋ naa foloo. Moussa Wagué aniŋ fanaŋ Ronald Araujo, i ko tone be ate kaŋ, baawo naata o ɲoo nete muŋ kuma fula yoo le diyaa la. Ɲiŋ maaji, bii maajoo, i ko de Araujo, i ko a te a maajoo play la, comme kibaaroolu ye a yitandi ɲaameŋ. Aduŋ Pedri, ate fanaŋ baramata, sikkoo be a la kuwo to, a si ke noo faŋ ate la sanjaanoo banta le, comme kibaaroo faŋo ye a yitandi ɲaameŋ. Woto FC Barcelone bii kerekeroo loŋ diyaakuyaa fo i si a gaɲee. Aduŋ point 15, wo le be i niŋ Real Madrid teema ɲiŋ tembo. Kibaaroo faŋo dii. Waatoo te jee ŋa taa ate Estadio Sánchez Stadium to Sevilla Football Club yaa, baawo kunuŋ a keta suuta diimaa ti Real Madrid ye. Real Madrid bo naŋ kooma le ka hakkili tenkuŋ gooli saba bee tee Sevilla la jaloo kono. Biriŋ Sevilla Football Club foloo ɲaatonkoyaata ka Real Madrid muunee, ka i la jaloo konkoŋ fo siiɲaa saba ke siiɲaa fula. Kibaarolu ye wo dii. I ko de Sevilla Football Club julaalu le be ke tii la Sevilla. Itelu le ɲaatonkoyaata montoroo miniti 21 kono. Direct free kick meŋ ye a loŋ ko coup franc direct doroŋ. Barcelona i la nunto teema katadaŋ fula Ivan Rakitic. Ate le ye hakkili tenkuŋ gooloo feke ko a ye a tee jaloo kono yaadi 16, a ye jaloo jiijaa. A ye tiiba kotoo la jaloo jiijaa. Janniŋ fanaŋ Tottenham Hotspur i la Argentina la nunto katadaŋ fula meŋ a be fuuroo la ate Sevilla Football Club to, i ka a fo Erik Lamela. A ye hakkili tenkuŋ duuma feteŋo, a ye a tee jaloo kono ka a ke karadaa ɲaa fula aniŋ feŋ montoroo miniti 25 kono, Real la jaloo konkoŋ na fo siiɲaa fula. Bari biriŋ kuwolu doota, first 45 minutes banta wo le ɲaama. Bari biriŋ i muruta naŋ, Carlo Ancelotti ye a la mistake daa je, a naata ka naa France la teema katadaŋ fula Edouard Camavinga bondi. Biriŋ a ye Camavinga bondi waatoo meŋ na, a ye Rodrygo Goes, a ye wo le dundi. Biriŋ a ye wo dundi waatoo meŋ na, Rodrygo Goes naata maajoolu bee, a ye kuwolu bee faliŋ. Biriŋ fanaŋ Dani Carvajal ye katoo doo funtandi a ye, wo ye a ŋaniyaa siti a ye. Rodrygo ye katoo tee jaloo kono, ka hakkili tenkuŋ gooloo tee jaloo kono, ka a ke karadaa ɲaa fula aniŋ kiliŋ na, ka jikoo bambandi Real Madrid ye. Bari biriŋ a duuta waatoo meŋ na, tiimoo meŋ ye a loŋ ko Carlo Ancelotti fanaŋ naata a la taktikoo jiibee kotenke, a naata Luka Modric bondi, a ye Nacho Fernandez dundi, a ye Lucas Vazquez bondi, a ye Asensio dundi, a ye Mariano fanaŋ bondi ɲiŋ tembo. Bari janniŋ a be Mariano bondi la, wo ye a tara ɲiŋ changes le ke, a ye Alaba puus, biriŋ a ye wo puus ɲaato to, Nacho aniŋ Eder Militao loota, a ye Nacho puus deŋ, a ye Carvajal fayi half back doo to. I ko de, Real Madrid naata pressoo laa jiyaatewolu kaŋ. Biriŋ i ye pressoo laa jiyaatewolu kaŋ, Nacho Fernandez ye jaloo konkoŋ montoroo miniti 82 kono, ka a ke 2-2 draw. Janniŋ fanaŋ 92 minutes, Real Madrid la top scorer, ɲiŋ tembo i la goal machine, Ramadan Karim Benzema, a ye jaloo konkoŋ, ka a ke hakkili tenkuŋ gooloo, ka winning gooloo dii, ka a dii Carlo Ancelotti la Real Madrid. Real la kanunteelu niŋ i la fansoolu bee jiijaata ka 3 pointoo cika ka a dii ate Real Madrid Football Club ti. Ko saayiŋ de Carlo Ancelotti aniŋ a la Real, i ko saayiŋ teŋ teŋ 15 point, point 15, wo le be i niŋ FC Barcelona Football Club teema saayiŋ saayiŋ teŋ. Bari Barça bii be katadaŋ fo ke la le de, niŋ i ye i la maaji fuloolu bee win, a si ke noo 9 point, wo le be tara la i teema. Bari ko saayiŋ de Real, munnu be i nooma, wolu winta ɲaa wo ɲaa, itelu buka wo jiibee de. Itelu de daŋ ko 10 point, ko saayiŋ de Real la ɲiŋ maaji wooroolu kono, i ko saayiŋ de 10 point, Real Madrid soolata point 10 doroŋ ne saayiŋ teŋ, point 10 niŋ i ye wo soto doroŋ, i be toloo la. Ka a ke itelu le mu Spanish champion ti 2022, comme kibaaroo faŋo ye a yitandi ɲaameŋ ɲiŋ temboo la, wo le loŋ kumakaŋo ti be funti kaŋ Real Madrid la karoo la saayiŋ saayiŋ teŋ. Aduŋ Real i la ɲiŋ maaji naa la saayiŋ, i ko i la next game, i be Osasuna soto la, wo mu away le ti, i bi taa Osasuna. Niŋ i bota wo to, i be Espanyol soto la, i faŋo la home. Niŋ i bota wo to kotenke, i bi taa away at Wanda Metropolitano Stadium to. Wanda Metropolitano Stadium to, Atlético Madrid la bayee to. I bi taa wo to le. I la home kotenke, i be Levante jiyaa la. I bi taa kotenke Cadiz yaa. I la maaji labaŋ, Real Betis i be wo le jiyaa la. Maaji wooro, wo le tota Real Madrid. Aduŋ 10 point, point 10 doroŋ, i soolata wo le la. Niŋ i ye wo bee soto doroŋ, itelu le be ke la Spanish champion ti 2022, comme kibaaroo faŋo lankerema ɲaameŋ. Fanaŋ ŋa sindaŋ balaboo ɲooto feeyaa kibaaroo kumakaŋo bee kamanaŋ Benevento saatee kono, a niŋ ali baadiŋ lemu, Jonkori Yalibi. Aduŋ maajoo koolaa, julaa le be ke ti fanaŋ niŋ kumu di, a ko itelu le lookunta Real Madrid ti. Real Madrid la nunto boss, julaa le be ke ti, ate le be Sevilla ɲaatonkoyaa kaŋ. A ko de, a ko muŋ keta kuu ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo la de, a ko de itelu le beteyaata ko referee la decision ɲiŋ, a ka a maŋ faham baake. Bari a kana ɲina fanaŋ de, kibaari kayitoolu fanaŋ be a funtandi kaŋ ne ko Vinicius la gooloo ɲiŋ VAR, a ko a maŋ ke gooli ti. Jamaalu be a fo ko goal loŋ, kaatu de katoo ye a maa daamiŋ, a maŋ ke a buloo ti, a siisoo to lemu a niŋ a bulu cokkoo teema. Aduŋ jamaalu faŋo be a fo ko i ɲanta a londi la le. Bari Real Madrid fanaŋ ko itelu te wo bee jiibee la de, bari ko i naata naa kata le. Iyo, i la wo gooloo i maŋ a taa ɲaa wo ɲaa. Bari i naata kuwolu bee ke le, i naata gooloo soto. Comme kibaaroo ye a yitandi ɲaameŋ, i naata masiiboo laa Sevilla Football Club kaŋ, comme kibaaroo faŋo lankerema ɲaameŋ. Bari muŋ koyita saayiŋ ate Real Madrid, i ko i ye a ke Sevilla le karadaa ɲaa 3 aniŋ 2 la. Karim Benzema, ŋa a la kuwo fanaŋ jiibee, kibaaroo niŋ Benzema la kuwo wulita le. Real Madrid la goal machine, Ramadan Karim Benzema. Benzema keta moo ti ko saayiŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ temboo, a la tiloo le be maliŋ. Biriŋ fanaŋ a ye ɲiŋ la jaloo konkoŋ kotenke. I ko saayiŋ de 39, i ko saayiŋ de gooli 39 Karim Benzema ye wo le tee jaloo kono teŋ saayiŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ tenbuŋ alamaaki 39 kono. I ko saayiŋ teŋ niŋ i ye a bee kafuɲoomaa gooli 45 le. A ye wo le tee jaloo kono, wo le compétition ɲiŋ tenbuŋ. Kibaaroo fanoo ti, aduŋ Real, i be Champions League ko la semi-finaloo to, dimanche kesa siti, ɲiŋ karoo meŋ be a kaŋ faŋo kono teŋ, a tili 26, ɲiŋ talaata naalaa meŋ be wo kaŋ ɲiŋ tenbuŋ la. Aduŋ Real, ɲiŋ tenbuŋ ko i be forme le. I lafita ka kopi fuloolu meŋ tu jee saayiŋ saayiŋ teŋ, ɲiŋ compétition fuloolu meŋ i ɲaa be tilindaa la teŋ, i lafita ka a bee jiijaa kew. Comme kibaaroo fanoo kaŋ kulaa ɲaameŋ, n fanaŋ ŋa a sindamoo balaboo ɲoo to feeyaa kibaaroo kumakaŋo bee ka baŋ Benevento saatee de kono. An na ali baadiŋmaa le mu, Jonko Real bi. Waatoo te jee, janniŋ n be bii maacoolu jiibe la, ŋa kunuŋ resultoolu jiibe ko taata ɲaadii le liikoolu bee kono. English Premier League to ŋa a je le kunuŋ, Newcastle United i buloo siita Leicester ma le, katadaaɲaa 2-1 ne Leicester jansa wo la. West Ham United de Hammers, i niŋ Burnley taata 1-1 ne, i maŋ ɲoo buutee. Kibaaroo dii, Spanish La Liga to, Granada fanaŋ foota Levante bulu le, katadaaɲaa 4-1, i ye wolu buutee wo la. Atlético Madrid fanaŋ bota naŋ kooma le, i ye Espanyol buutee le, katadaaɲaa 2-1 na, aduŋ de i ye red kartoo onjo wuleeriŋo soto Diego Simeone la karoo la, i maŋ wo bayi jee le faŋ, muŋ keta Gordon Piatti, i ye ate bayi le, red kartoo i ye a dii a la. Atlético Bilbao fanaŋ parakasita le Celta Vigo bulu le, katadaaɲaa 2-0 na, i la gooloolu muŋ ye wo dundi wo le mu Iago Aspas ti aniŋ fanaŋ Beltrán, wolu le ye gooloo dundi Celta Vigo ye. Real Madrid buloo siita Sevilla ma le, katadaaɲaa 3-2 la. Comme kibaaroo fanoo ye a yitandi ɲaameŋ. Bundesliga to, German Bundesliga to, Arminia i parakasita Bayern Munich bulu le, katadaaɲaa 3-0 na. Union Berlin fanaŋ ye Eintracht Frankfurt buutee, katadaaɲaa 2-0 na. Frankfurt ye buutee muŋ ke baasa la aramisa tambilaa, i fele i fanaŋ buutee i la liigoo to, Bundesliga to, katadaaɲaa 2-0, Union Berlin i ye i buutee wo la. Hoffenheim i niŋ Grandsford taata 0-0, jali maŋ jiijaa. Bayer Leverkusen fanaŋ parakasita le de ate RB Leipzig bulu, katadaaɲaa 1-0, gooloo muŋ bota ate Szoboszlai bulu ɲiŋ tenbuŋ. Kibaaroo fanoo wo dii le France Ligue 1 to, Lille fanaŋ keta tiimoo ti, ko itelu fanaŋ Lorient buutee le, katadaaɲaa 2-1 na. Mainz 05 fanaŋ ye Clermont buutee le, i taata 1-1, i maŋ ɲoo buutee. Montpellier fanaŋ niŋ Stade Rennais taata 0-0, jali maŋ jiijaa. Nantes fanaŋ niŋ Angers taata 1-1, i maŋ ɲoo buutee. Troyes i niŋ Strasbourg taata 1-1, i maŋ ɲoo buutee. Olympique de Lyon i buloo siita Bordeaux ma le. Balaferantoo buutee, Crescentoo buutee, katadaaɲaa 6-1 na. Gooloo muŋ bota Dembélé bulu, aniŋ fanaŋ aniŋ Ekambi, Toko Ekambi, aniŋ Paqueta ka taa fo Francfort, aniŋ Toko Ekambi koteke ka taa fo Dembélé. Itelu la gooli kiliŋo muŋ ye Bordeaux la gooli kiliŋo dundi wo le mu ate Moura ti. Katadaaɲaa 6-1 na Olympique de Lyon ye Bordeaux buutee wo la. El Clasico muŋ peleeta France bankoo kaŋ, Paris Saint-Germain i niŋ Olympique de Marseille teema, Paris Saint-Germain ye a ke Olympique de Marseille la, katadaaɲaa 2-1 na. Gooli fuloo bota Brazil la superstar Neymar Junior, a foloo le katoo tee jaloo kono, montoro miniti 12 kono. Janniŋ fanaŋ ate Celeste fanaŋ bayi joo la, Marseille ka a ke 1-1, 31 minitoo kono. Janniŋ fanaŋ penalty be soto la, first 45 minitoo faŋo kono doroŋ. Kylian Mbappé, ate le penalty taa, a ye a tee jaloo kono ka a dii, katadaaɲaa 2-1 na, Mauricio Pochettino la Paris Saint-Germain, PSG, ye Olympique de Marseille ye i buutee wo la, ye kenseŋo tu looriŋ El Clasico muŋ peleeta France bankoo kaŋ. Kibaaroo fanoo dii, bari ko a maacoo kono, Lionel Andrés Messi, a ye jaloo konkoŋ ne fo siiɲaa fula, bari VAR, a ka a loo gooloolu miŋ, i maŋ ke gooli ti, i maŋ a taa. 41 miniti, Messi ye jaloo konkoŋ. 45 miniti, a ye jaloo konkoŋ, bari VAR, a ko gooli nteŋ, i maŋ gooloo taa ɲiŋ tenbuŋ. Mbappé fanaŋ ye gooli doo dundi le de, bari ko i maŋ ate fanaŋ na gooloo taa. William Saliba, Arsenal la katadamfulaa muŋ be fuuroo la Olympique de Marseille, a fanaŋ ye jaloo konkoŋ ne ate William Saliba. Bari ate fanaŋ na gooloo VAR, a maŋ a taa, a ko gooli nteŋ ɲiŋ tenbuŋ. Comme kibaaroo fanoo ye a yitandi ɲaameŋ, Bamba Dieng, l'international sénégalais Bamba Dieng, ate fanaŋ dunta kundaa ɲaa fulanjaŋo, a ye Pape Gueye fanaŋ na palaasoo taa, bari wo bee keta kuu ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tenbuŋ. Kibaaroo fanoo dii, bari El Clasico France bankoo kaŋ, Paris Saint-Germain 2, Olympique de Marseille 1. Kibaaroo fanoo dii le ɲiŋ tenbuŋ. N be tendiŋ balaboo ɲoo to feeyaa kibaaroo Portugal bankoo kaŋ de, ate Sporting Lisbon, i fanaŋ Benfica ye itelu fanaŋ muunee le ɲiŋ tenbuŋ la. Ate muŋ peleeta ate Portugal bankoo kaŋ ɲiŋ tenbuŋ la, ate Benfica ye a ke Lisbon na le. Woto saayiŋ janniŋ n be studio bula la saayiŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ tenbuŋ la, n be dukudukoolu le jiibe la BBC la laamulaam kayitoo. Bari janniŋ n be wo jiibe la, bii maacoolu fele, La Liga, Barcelona be katadamfoo ke la le bii 9 o'clock, talaŋ 9 i niŋ Cadiz teema. Aduŋ Italy Serie A, Napoli fanaŋ de i niŋ ate Roma fanaŋ be ɲoo muta la jee le, talaŋ 7 i be ɲoo muta la. Atalanta i niŋ Hellas Verona fanaŋ be ɲoo muta la ɲiŋ tenbuŋ la. Woto ɲiŋ loŋ maacoolu ti bii, munnu ɲanta ka pili. Saayiŋ ali be n sola domandiŋ, ŋa duŋ dukudukoolu kono, BBC la laamulaam kayitoo ɲiŋ tenbuŋ. Kibaari kayitoolu be muŋ safee kaŋ, Transfer Gossip Column. Woto waatoo to ɲiŋ paatiyo niŋ sembe dugudugoolu le jiibe a la le. BBC la laamulaam kayitoolu, kibaari kayitoolu be muŋ fo kaŋ, kari daŋ fulaa la 14, ali ye a loŋ ŋa ɲaa tiliŋ January transfer window, ate summer transfer window la. Kari daŋ fulaa la 14, ali la tiimoolu be lafiriŋ ka kari daŋ fulaa jumaa ɲoolu le signé, ŋa dugudugoolu jiibe BBC la laamulaam kayitoolu, kibaari kayitoolu be muŋ fo kaŋ saayiŋ saayiŋ ɲiŋ tembo la. A daaboolu kono, kari daŋ fulaalu fele BBC ye toolandi santo, Sadio Mané, Erling Braut Haaland, aniŋ fanaŋ Gavi, aniŋ Richardson ka taa fo Modric aniŋ Townsend keti ɲiŋ tembo. Kibaaroolu BBC ye wo le landi la stamp. Bari ŋa tuku ate Football Insider wo le muŋ jiibe. Ite ko de Liverpool are planning to offer Senegalese international Sadio Mané new contract, the 30 years old Senegalese international ɲiŋ tembo 12 months, wo le to a la contrat kotoo. Liverpool be parendiroo ke kaŋ ka contrat kotoo kerekere dii Sadio Mané la. L'international sénégalais ɲanto hakalanteŋ Sadio Mané be a faŋ kankulaa kaŋ ɲaameŋ Liverpool ye. I ko a la contrat ko kari 12 doroŋ, wo le tota jee. Liverpool ko i be parendiroo ke kaŋ katabake ka contrat kotoo kerekere to dii Sadio Mané la ɲiŋ tembo. Ali Football Insider ye ali baa kibaaroo tara jee le. Liverpool hani saayiŋ be tele to ko Liverpool, i ko i ye daa bondi boroo to le ka sanji 17 dindiŋo ɲiŋ dii Barcelona aniŋ Spanish la teema kari daŋ fulaa Gavi. Biriŋ fanaŋ i ko a si possible noo le i ye kari daŋ fulaa ɲiŋ signé ɲiŋ summer transfer window. Bari ko ɲaa wo ɲaa de, i ye daa bondi boroo ɲiŋ to le foloo. Ite Liverpool kari daŋ kafoo Sky Sport, ali je kibaaroo ye le. Mail fanaŋ ye a, ate AS ye a muta i bulu le ɲiŋ tembo la. M baadiŋolu, niŋ ali maŋ a loŋ, hani saayiŋ m be dugudugoolu le kono de. Kari daŋ fulaa la 14, m be dugudugoolu le kono teŋ hani saayiŋ de. Borussia Dortmund Football Club de chef wo la ɲaatonkoo muŋ keta ate Sebastian de. Ate fanaŋ ko de ko Borussia Dortmund chef Sebastian say Manchester City have not agreed to deal to sign Erling Braut Haaland, the Norway international striker ɲiŋ tembo. Haaland, 21 years old. Ko de, ate fanaŋ keta Borussia Dortmund la chef wo ɲiŋ de la ɲaatonkoo ɲiŋ. A fanaŋ diyaamuta de, a ko Manchester City maŋ agreement daa la kambeŋ noo soto i niŋ Norway international ɲiŋ, aniŋ Borussia Dortmund la ɲaato kari daŋ fulaa Erling Braut Haaland. Haaland sanji 21 a ye wo le soto de. I ko de, i niŋ Manchester City maŋ daa la kambeŋ noo soto kari daŋ fulaa ɲiŋ na kuwo la ɲiŋ tembo. Ali Mail ye wo fii, ali baa kibaaroo taa la ali keremariŋ jee le. Ŋa tuku 90minutes.com, itelu ye muŋ fo. Itelu ko Bayern Munich fanaŋ na chef wo, muŋ keta Oliver Kahn. German na nunto jalakantaralaa Oliver Kahn. Ate fanaŋ niŋ kumu de, ate fanaŋ ko club ɲiŋ de, i maŋ tara interest jiibe, i maŋ interest jiibe, financial play, kodoo bondi ɲaa puru ka signeroo ke Borussia Dortmund na ɲaato kari daŋ fulaa Haaland na. Bari ko de i be contrat ko kono de, i niŋ Poland na striker Robert Lewandowski, puru ka a ye contrat kotoo signé Bayern Munich Football Club to. Kari daŋ fulaa ɲiŋ Lewandowski, sanji 32, a ye wo le soto. Sky Sport aniŋ 90minutes.com wolu le ye a kibaaroo taa i ye a kankulaa ɲiŋ tembo la. West Ham United de Hammers, itelu fanaŋ be layinoo teŋ ka big transfer ke Manchester United aniŋ England na defender ka a fo Di'Shon Bernard, sanji 21 kari daŋ fulaa ɲiŋ de ɲiŋ tembo la, ka a bondi naŋ fuuri wuccoo la ate Hull City Football Club. Ali Mirror ye wo fii, ali baa kibaaroo tara jee le. Tottenham Hotspur are monitoring to former Premier League la nunto kari daŋ fulaa, Brentford la teema kari daŋ fulaa ate Christian Eriksen, sanji 30 a ye wo le soto. Tottenham Hotspur be lafiriŋ ka kari daŋ fulaa ɲiŋ seyiŋ ka muru naŋ i la football club to biriŋ a ye naa i deemaa, biriŋ a be a faŋ kankulaa kaŋ ate Brentford Football Club ɲiŋ tembo. Ali Football Insider fanaŋ ye wo fii, ali baa kibaaroo tara la keremariŋ jee le. Arsenal Football Club are planning to move Lille Kosovo winger Edin Dzeko, sanji 23 kari daŋ fulaa ɲiŋ. Sky Sport wolu le ye a kasabi ko Arsenal, i be planning ke kaŋ ka taa Lille la Kosovo la ɲaato kari daŋ fulaa ɲiŋ signé ka a fo Edin Dzeko, sanji 23 kari daŋ fulaa ɲiŋ. Sky Sport itelu la kibaaroo kankulaa. Gunners de Arsenal de hani saayiŋ de ko de, i be kuwolu fanaŋ de jiibe ko, i ko i bota boroo ɲiŋ to le de, ka taa RB Leipzig la ɲaato kari daŋ fulaa Christophe Nkunku, ka a signé ka a kafu i la tiimoo ti, i ko i ye boroo ɲiŋ i ye daa bondi jee le. Hakalanteŋ AC Milan, i fanaŋ be lafiriŋ ne ka kuwo jiibe sanji 24 kari daŋ fulaa ɲiŋ France international ka a signé ate Gazzetta dello Sport, muŋ fele Italy bankoo jaŋ, i niŋ Calciomercato, i be kambenta kibaaroo la le. Arsenal, hani saayiŋ de itelu fanaŋ de kari daŋ fulaa 12, i ko i be lafiriŋ ka wolu le funtandi ite Emirates Stadium to puru wolu ye i si kodoo soto noo, i si kari daŋ fulaa doolu signé, i be lafiriŋ wolu la. Wo kari daŋ fulaalu, a daaboo kari daŋ fulaalu kono ko German na goalkeeper ka a fo Bernd Leno, sanji 30, aniŋ Spanish la kooma kari daŋ fulaa Victor Bellerin, aniŋ sanji 26 France ɲaato kari daŋ fulaa Alexandre Lacazette, sanji 30 a ye wo le soto. I ko ɲiŋ daaboo kari daŋ fulaa 10 kono, munnu ye a loŋ ko Arsenal lafita ka wolu bee bondi i la football club to ɲiŋ tembo. Ali Football London ye le, ali baa kibaaroo tara jee le. Brazil la ɲaato kari daŋ fulaa, muŋ ye a loŋ ko i ka a fo Richarlison, sanji 24 kari daŋ fulaa soto. I ko de ate fanaŋ be diyaamu kaŋ a la agentoo ye le, puru wo ye football club kutoo yele a ye, puru ka funti Everton Stadium, Goodison Park Stadium to Frank Lampard la ɲaatonkayaa kono. Niŋ kuma a maŋ tara kontaaniriŋ, wo la taamandiroo. Football Insider fanaŋ ye wo kibaaroo safee. Newcastle, i be parendiroo ke kaŋ ka interest Torino, i la kooma kari daŋ fulaa Gleison Bremer, ka a signé, sanji 25, Brazil international ɲiŋ. Ko i be lafiriŋ ka a signé, wo ɲaa wo ɲaa de ko i be competition face la le, i niŋ Arsenal ka taa fo Tottenham Hotspur, Tuttosport, aniŋ Calcio. Italy bankoo kaŋ jaŋ, itelu le naa kibaaroo wuli. Real Madrid Football Club fanaŋ na alifaa Carlo Ancelotti, i ko ate fanaŋ ko Croatia la teema karaŋ Luka Modric will finish das Karriere de Real Madrid Football Club, 36 years old, i ko sanji 36 alifaa ɲiŋ Luka. I ko de, a be a feerindi a ye kontraakoo labaŋ Santiago Bernabéu. Bari wo ɲaa wo ɲaa de, Newcastle aniŋ Manchester City, wolu bee be lafiriŋ Luka Modric le ka a signé ka a bondi Real Madrid Football Club. Ali soni yo fii, ali be a kibaaroo taa la lankere marinkere. Roma fanaŋ na boss Jose Mourinho, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a be taa visiting na le, taa la Diego Armando Maradona, daamiŋ ye a loŋ ko a la monitoring, a la kuwolu. Biriŋ fanaŋ de Napoli Football Club le stadiumoo toolaa la. I ko Jose Mourinho fele a be taa jee bii, a be taa karadanfoo ke la a la Roma, i niŋ Napoli teema bii. I ko daamiŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo, a fanaŋ be a la kuwolu ɲiitanna, taa la ɲiŋ na kuwo la ɲiŋ temboo. Ate Sun, wo le ye a kibaaroo safee. Manchester United fanaŋ niita karadanfulaa la, niŋ kumi kuwo be kuwo bee jiibe kaŋ, karadanfulaa doolu be Manchester United kono. I ko i la saamoo maŋ tara seneyaariŋ ne. Coach kutoo mu miŋ na, i maŋ a loŋ fo niŋ wolu be dookuwo ke la le baŋ. Surtout Cristiano Ronaldo. Fo aniŋ Ajax la coach miŋ ye a loŋ ko United, a be taa dookuwo taa la United ɲiŋ karaŋ na la. Fo de a niŋ a be kuwolu ke noo la le baŋ. Kibaaroo be wo fanaŋ safee kaŋ. Woto m baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Kibaaroolu be siyaariŋ, dukudukoolu be siyaariŋ, bari m be daŋ na le jaŋ ne. Ala baraka fo saŋ, inshallah. Kayira niŋ kara. Balaboo kibaaroo, a sotota waati wo waati. M be ɲoo kono to diyaa la.